Ech hunn en Haus. Du hues en Auto. Hien huet vill Suen. Mir hunn net vill Suen. Dir hutt en Hond. Si hunn eng Wäschmaschinn. Ech hu keng Zäit. Mir hu Kanner. Si hu vill Haiser. Ech sinn doheem. Du bass an dem Auto oder am Auto. Hien ass an der Kierch. Mir sinn an der Stad. Dir sidd zu Schëffleng. Si sinn an dem Theater oder am Theater. Ech si vill doheem. Mir si gär doheem. Si si vill am Ausland. Ech hunn en Haus. Du hues en Auto. Hien huet vill Suen. Mir hunn net vill Suen. Dir hutt en Hond. Si hunn eng Wäschmaschinn. Ech hu keng Zäit. Mir hu Kanner. Si hu vill Haiser. Ech sinn doheem. Du bass an dem Auto oder am Auto. Hien ass an der Kierch. Mir sinn an der Stad. Dir sidd zu Schëffleng. Si sinn an dem Theater oder am Theater. Ech si vill doheem. Mir si gär doheem. Si si vill am Ausland. De mobilen N oder d'Eifeler Reegel. Den N um Schluss vun engem Wuert bleift meeschtens stoe virun n, d, t, z, h, i, u, e, o, a. Zum Beispill den Nicolas, den Nol, den Daniel, den David, den Tom, den Tram, den Zorro, den Zylinder, den Henri, den Handy, den Igor, den Yves, den Udo, den Uerder, den Etienne, den elektresche Stull, den Olivier, den Owescours, den Armand, den Alain. Am Englesche ginn et och esou Beispiller, a car, an island. Den n um Schluss vun engem Wuert fält also meeschtens ewech virun deenen anere Buschtawen, zum Beispill de Ball, de Gaart, de Kilo, de Maart, de Polizist, de Reen, de Schnéi a sou weider. Ech hunn een Dësch. Ech hu kee Ball. Dës Reegel gëllt och bei zesummegesatene Wierder, Fritten plus Fett ass gläich Frittefett, Fritten plus Dëppen ass gläich Frittendëppen. Grompere plus Zalot. ass gläich Gromperenzalot. Grompere plus Jus ass gläich Gromperejus. Mee et gëtt vill Ausnamen, zum Beispill, Ech si gëscht op der Autobunn gefuer. D'Haus huet dënn Maueren. Dëse Roman gëtt vill verkaf. Och viru Punktuatiounszeeche bleift den n um Schluss vun engem Wuert stoen, zum Beispill, Hien ass schéin, mee arrogant. Den Hond ass fäin, mee ellen. Bei Länner a Virnimm bleift den n och um Schluss stoen, zum Beispill, Den Här Christen flitt mat senger Freiesch op München fir sech ze verloben. Ech hunn, du hues, hien huet, mir hunn, dir hutt, si hunn. Ech hu gëscht keng Zäit gehat. Ech sinn, du bass, hien ass, mir sinn, dir sidd, si sinn. Ech si gëscht doheem gewiescht. Au revoir. Bis déi nächste Kéier. Merci, dass Der mat eis Lëtzebuergesch léiert.